Xa ulali ebulisa ngelizwi, nam manditsho ndithi, yabonani, ndinixelela imfihlelo. Okunene asiyi kulala kufa sonke, kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke, ngesiquphe, ngephanyazo, ngexilongo lokugqibela. Kuba liyakulila ixilongo, bavuke abafileyo bengenakonakala, senziwe ngakumbi ke thina. Xa ke kumele ukuba aba bafileyo bavuke bengenakonakala, xa ke oku kufayo kuthe kwambatha ukungafi, noku konakalayo kwambatha ukungonakali, liyakwandula ukwenzeka ilizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa kufincelwe eloyisweni. Luphi na ke kufa uloyiso lwakho? Luphi na Hadesi ulwamvila lakho? Loyiso lokufa sisono, amandla esono ngumthetho. Makubulelwe ke kuThixo osinikayo uloyiso olo ngaye uYesu Kristu iNkosi yethu. Ngoko ke bazalwane bam abayintanda, majwarha, qinani, ningabi nakushukuma, nihlale niphuphuma umsebenzi weNkosi, nisazi nje ukubulaleka kwenu akulambathi eNkosini. Intliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani kuThixo, nikholwe nakum. Endlwini kaBawo ininzi indawo yokuhlala. Ukuba bekungenjalo, ngendanixelelayo. Ndiyemka ndiyokunilungiselela indawo. Ukuba ke ndimkile ndayonilungiselela indawo, ndiyakubuya mna ngokwam ndinamkelele kum, ukuze apho ndikhoyo mna nani nibe lapho. Ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha, kuba elokuqala izulu nowokuqala umhlaba ungasekho, udlule nolwandle lungasekho. Ndaza mna Yohane ndawubona umzi ongcwele, iJerusalem entsha, uphuma kuThixo uvela emazulwini, umhle, uhonjisiwe njengomtshakazi elungiselelwe eyakhe indoda. Ndeva ilizwi elikhulu lisithi, uyabona, umnquba lo kaThixo unabantu, baya kuhlala emnqubeni wakhe, babe ngabantu bakhe, yena uThixo ahlale nabo, abe nguThixo wabo, abe nabo, azosule uThixo zonke iinyembezi emehlweni abo, kungabi sabakho kufa, nasijwili, nakukhala, nantlungu, kuba ezokuqala zigqithile. Waza lowo uhleli etroneni athi kum, uyabona, izinto ndizenza ntsha. Bhala, ngoba la ngamazwi ayinyaniso athembekileyo. Thina ke ngokwedinga lakhe silindele amatsha amazulu nomtsha umhlaba, apho kumi khona ubulungisa. Ngoko ke ndigqiba kwelithi iintlungu zakaloku nje azinakulinganiswa nobuqaqawuli obu buseza kutyhilwa. Ngoko ke bazalwana abayintanda, yomelelani ide ifike iNkosi. Haleluya.